inyuranga chirangie chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriria gatigati wekari guri ria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo wate emixa iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwanchomo rigereria obotuko no bwa gatano hasomotio nyiga ogatatu mwako yiga bwechiri bubere 25 na mange aenekiwe kurwase chinsemo haseri tukeriga sabariki baito ba mangara baenekire bunankobeka bare kambi buna botambe kurwase chinsemo orogongorega rwagusi account ya Kisii ne county ya Nyamira kachi county chonsi 45 na ibero kwene kya buna no cheko yanyora onsi asinchirengia na kina ikerega gatnyara ko batugo sangana engwa kirimbi mono asoko gendera kubwateria emirobirio yaberega kogendera seri kurigima ya Getembe TV nabona asinchira ya benengo kwarigania asemesa yekionga chinsa ibere asinchira yobo ikirano tunyara ko batogo sanga sobwamo bari bonse bago tubwatira kuri ase chingongo nye chensi chense ensemo yemitandao Facebook na Getembe TV ensemo ya YouTube na Getembe TV nabogo bari bwata chidekoda chazuk channel number 38 chinsa nibere kuri asobo katagati bo muchobo songo account ya Kisii chekoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori kuri asensemo yomonubo manyerio nerato gucha ko bwatira na kwanekya unango kumanyatura asinchira yobo ikirano aya ne kiwasira rikaransoke obera into ikomwe. Karibu sana na ndo mwanchumu rigeria bone kionga chinsa ibere togo chaka kurwase county ya Kisii noroboti rogo ichania kurwase ensemo ya Nyaguta iyo gotoka se bunge ya Nyaribari chacha se amate kurwase chinse mejo ya Nyarkobage koboke mambiarero no muichano maega yengombe yenkeyo konyarkobake gotoka gesarire goikago kwase chinchira chobo tutukanu abamenyi bensemeyo nigo bono baesokire na kugikeria egekorekyo aseba asabire ekiombekeriga korobotuki ya DCI kubwaterana nabagambi bechinse mejo korobotuki erikomanya ningonya takoba gakoirira gokora egakorekega ase abange banyariko bakuborirwa koba maiso ane mono kurenda chitugo cyabo chinga kekigo bosari bwabere bakomentekana
amang'ana ane mono korwase chinsemo icho murikito Catherine Kwamboka nero gotoigorere mese kionga chinsa ibiro botuko bwarero ase enchera yoboikirano iya mate yo mongino yo mokro chinsemo chiricheria ng'ombe nene imenya gutari tukuria rero nigo yaboka ning'ana yo goichania yemagega yo konyora eng'ombe yabo eyukonyere morito yekoreire egekoro kyo goichania nabo igo goitwa goika ogokwa tukumeti nando tere supplies yake kono twarorire uko ikutura sa mangana nda gutangazinwa biramba utichisema ao lakini rero twalege koneke ao tutanya korora eng'ombe yege rusiria korero unyama ukatiri ebetire chichuma korumagaga esaliri lakini twigenda togotigera manene nyasaye akanege siombeke gekogera mwigute buna abaminto na baba magukoro mwa omongino yo bakumeti ng'ombe ya rusiria chinsa izano gudimu kala jinsi sana na za kushamba ng'ombe no yali wa mambi na buka na za kujisana ngoenda okolega je sama sana njengo yule ngo jango yo ng'ombe ngandire asika ngire to kore kyo nigo kirera amate yuwe sokya asiyaragereria bari banyara ko baba ko gekirania ase bono abanyakenyero besoke nabo yo kugikira kore kyo nakoboria eserekari gokora obutuki bwango eri kubeka bari baikirania kore kyo byara Biturukiabo. Kogosomu na biya birobo gongo. Baba no muya na tata no muya na bayana biturukiabo ye. Takora tata tara sukukona baba gesira ko tanimba gambara gerege solo gonya ngambure utwa. Okuwosi komo ino. Kabo subaria sinya nera kona gosera. Obe. Mwate oro ne monye toko ira. Mware koya mori. Mware koira mori. Bantu baroke. Ndina botole no kumya kwa nne kyagera ng'ombe ya tata makonsale. Gotu achiri gosheke na twanyorde ng'ombe ye ni geitire na ndi ni yakorere ibinte besana. Gotu go sabanyasa korege kone na ndaruki aba korete iga no mane no manyete. Igotu go sabirana andu tusabiro mo yake mundare ekyagera cyo mecha cya kure chire chinyinge. Ngori potere getembe nchen Catherine Nyaboga. Manchumo rigariaga kore kyo goichania gagwo togosuka bosio nigo bono omubere umusacha ya mubi myaka yegatwa sirita Robert Mbui Otuori onyara ko bakogotoka emambi ya rero go siriti obugima bwaye nabo go suguna ine asomote bweri pera angenenka yaye korengana ne amate yaye kurwa senseme yekenyoro kya marita egotoka se location ya Miriri ward ya Gachube bunge ya Kitutu Masabase county ya Nyamira niko bono bagotebanige kagaire nyagosira niganya to bakago iterwa se chinsemo chingao na kanyarko baga koreto na gosungwa asomote bweri pera abo ase enka yaye gento bono bagi keiro koboro koborendi ase chinsemo icho na gosaba abagambi kwenekya unankobeka baremero biryo yogo chigotinya oborendi erindago keya ebikore bunebiga Mambega saa moja na kerwesi mino mugaka bwe kenyoro Shadrack Mukamba uko manyinga oigule bikuro biro mochibu Otuori na mutaminya kango cyo iguninki kero oiko ontabinga oena kiringa onyolide omumuro ko Robert Mbui Otuori iga aro lipera igoro asungunanirie lipera igoro nengoli ebekire bigoti na maboko atingire kabisa na ndo manyinga na mwaene tagoire na minya kwa kegima bwango na enekia na nyoranga kweli mu muro atingira maboko kabisa akasuguna ne guli pera igoro na enda baka mwaene na enekia na nyora ne tagoiro murangwa bono koranga rusiti kunyomba akasibua akaenda akangentwa akajaga sunguli toka igoro yani ne lipera igoro bono narangiria abasigari natabyo mosi esyo Gachuba omanyia bakeroka bachire negari na baro bakorira uchunguzi abo kidogo nande barakora mbagenderete gukora obutuki bono bachire no mobere bayoirire Tombe Medicare mochari njaba yiriga nanyora saa 1:30 namanya gocha ngonyora ngomojo koro gasungire kimuntu dagwita na inde sunge na inde amanya gwesiba magoko ya omwana uyo mojokoro yo igaitira kalentwa kinonye na bakoreteke nyasakane nyasaye ngwakana ali bwangu sana akanigente tikatogikeri twensipi oroba jibona aranyora ense yamo ya mambia
ngomoyo ngombui bwengendire nande itaika chinge na igunga ombui gasibira magoko igasungire ripera iguru bono tole no kumio konene intukente gengiana gotoka shite waiga omonto goituna gosungwa ekene kiegente getangani bono nje gendula sabangelinga igoto gotulia totegerere eserakali muno yacha ekende koro chunguzi ekere yakoro chunguzi sineto nyorero omonto yokora Mwanchumo origeria togoska bosio abamenyi bekenyoro kya mwamusioma bosa abamenyi bekenyoro kya mwakiage ngosaba kwa bero mwanchumo origeria ase location ya Nyatieko ward ya Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nige mambi ya rero banyara ko bagwesokia nobororo bonge na kwenekia okorobeka no gotindi gikachia bisi chabagambi bechinsemecho unenchira ya moyo kogikeria egekore kyobosoko hasomongino oyomo arigetiego seria eamate yae kurwase nka yae unenchira ya mo yogochia konia endemereyo egento kyanyara ko bagekore ntariberera ritindi kerera abamenyi abo gwesokia na kogikeria gakore kyasebono basabire abagambi banyara ko bagwesokia unenchira ya mo yogochia kogayana umuchando bwendemero oyoganda takwenekiwa asenkeyo muri kitodi pona sanya nwarenga se chinsemecho nabono to warigania robot orega senchira yo bikira abana akababukuri kuba se familia yemo barenge sobo akabareta baikire nyasao baseseni banyolira abana bamura bono kurwa butima itinga abakoreta mugondo bagukikoba abana banya bamura ime yekenyero kya mwakiage abana be yamateyemo nigo bono bagendereta gwetera amakongo maiga yokunywa mwago cha enkeyo no mungino yomo asego tebekana nga mungino yutale konyora bana Dominic yondi kisembe njoma ke bise family babele to jambi ko ajito mungino tura abana abake wakinero wakinire moto so merete no tekirete iburu wakinire twabere bakabanda bane ono tware dire bake family ayeso mungino ya tweta sede ne tunya kolema kile bona nango nje tirade re nara kuta diwa taroro ada ke tira ne so arwe ko mo go bona ngai to gere na go dikeji ngai ku ajite ga tora abake wakine twabera banda bana ngai to go china to manye gukwana nagati ya bali babetekerori asengane yega kuri umwaka 93 abana aba nitutu abare tukurwa se akuru kunya nsongo bo basi mwaka 93 era tu abare tute no tu atite tukatwara era nene abantu bakaraga bekere nanyo munuri era kaibuya karana bona abana bakuru bakayoyo bakareta tumwaka 93 ukwaruka no barukira bagoteira umwana umwe abutindikirwa orasobure mubu ono nandu mungino yakira kubage ukongere oni ubure nigo bono bamuchirie abagambi bensemeyo watamire serikali na serikali ntoro chise ya toire tukuti bakatatebiga yarenge chimatane yanyo moche iraundi no toje komira no mugambi no mudigo eriere tuata twese tunabanya kanyoro twaikiro mugambi batwali sabari nande twalise nande litukoli ngao twalisire osenkane bono le twa mweke nyoro ngoro ntomanyete bole mu abana tweto baros nginja bagambi mbachigete ngarero na lili tukoli to kokole gasi yibakadi yongo charenge mbachi tiko to excuse kende gionse toikire girando twabakanyire ku saa 3 kiri bachigete kisimi cyabere wateja obisi cyabo cyasiekiru bono ntunto baroje umwana inchi oyo kawaida kurweke nyoreke una moroje umati yonse niko bamuha bagenda bakamugonde situikaransi twaganyakero babura badi saiti gendo kare to gwato buri mubokorengana buna bwonetigwe chingaki babeire no gutaiwana ase kegetambe umuromoke asirita Dominic ningobona beire ka gogosererigwa asobogimo bwaye bigitigina ara kwandi bantu mereta abantu bakangura bakangita bakantu kutomutara bona naira netinga ja kole gasi ya mujeko yoko bona abo kireke mampingo genda de gasi maya kanyora abantu sentadi ribe abantu abwate bae bajage tuko boli ngyo mumro yo kuwana baja kongite mete ba bagane mi ora babo banga ko mutuga kiara mana chieji gambwa mugambi nabo ade report yonse ande no na renga we na jite bako mugambi mo kena ngage tekibije
ibijeju na jibwata ntarati Mentana yweni gobono abanyakenyero batigarete na maborio twekorire bina byeito na tokonyara twaikirega nyombe yankoranga na batureti bakobera ororo no mugambi nkora bera ororo bono aya batureti aba bagenda ngayu mugambi agenda atabari rube bacho mugonda ari batenene batokonya singe na barabu konyorore bakwa gweshota kuripoteria gitasini kia unambe ya mokia getembe kuruiga ase esa location ya Mwamusioma egotuka imeye location ya Nyatieko imeye bunge ya Kitutu Chache South ilitiria ne nkoro kwa Dipon Asanya. Mancho Murigaria oyuno murikito Dipon Asanya na chika gukumanya ase ekenyoro kia mwakiage imeye sublocation ya Mwamusioma ward ya Nyatieko kurendetari location ya Nyatieko na chika gote baburi tangani kione kenyoro kia mwakiage kegotoka ase sublocation yo ya Mwamusioma ward ya Nyatieko tukoskabosio kwikase county ya Nyamira. Mwancho Murigaria nigo abakagura bane abo babegutubiara ne kiombekeri kia EACC bose Ethics and Anti-Corruption Commission igekorwania obokurumi kubwatekana ne bikore byobokurumi ebyo banyara bose nigo banyara ko bago ikibosio wekegambere kene ime ye county yo ya ko osomerwa amamocho abokera oyomo ase omweri oye oyomo sasa omweri oye kiro oyo manyara ko baga kuborigwa gwakana bond ye shilingi chiribu 15 bose cash bill ye shilingi chiribu 10 berekera oyomo kerekina kyabokagenda tegotegerwa Mwancho Murigaria nigo nande kinekyo kirache gotegererwa nande chitariki 5 na ibere chumo tionyoiga omwako yiga bwe chiribu bere 25 tikaturategerere merobirio na yarenge ase kekambere kyo Nyamira omwansa ogwara Count number 1, abuse of this contrary to section 46 as read with section 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crime Act number 3 of 2003. Particulars of judges Peter Omwasa Owara on devised date between June and November 2026 within Nyamira County in the Republic of Kenya, being the county executive member in the Department of Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services. Nyamira County, use your office improperly, confer a benefit of 56 staff by appointing them as officers in the said department without authority, contrary to section 63 of the County Government of Act 2012. The abuse of office contrary to section 46 as read with section 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crime Act number 3 of 2003. Particulars of office Geoffrey Ogeto Michira on diverse date between June and November 2016 within Nyamira County in the Republic of Kenya, being the acting chief officer, Department of Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services, Nyamira County, use your office to properly confer a benefit of 43 staff. Chiba bori go kwene kya bunango sababare bakongu erigo cyo gusabira nibo igabara ibage siasa gucia kwene kya bunango ikirani bare obora iborobya abo igo bakoreri gocia ase abananchi bakorogwa muno musasiro twe parish ya Rangenyo Father Bernard niganyare ko bakago kwandira ko ganyo kororo kwa bakrista begase chinga kechiga cyukwe ngata kubeka serikali yanene serikali cyo county ase amba okanya sai eriyo bakoreri obya gocia kwene kya wasama tukari busyo buno muri kitofat gad gisemba agotomanya senchero boikirana Kase omoyiga bogochengera rituko ryeribu kose Ash Wednesday abwase abakristo bacha kabene orogendo rwamatuko emerongene yokwingata abwase kera ejuma ase chiwikechi isano nemo nigo kera eyemo ego chigotwara ekirenga kyaye Yuranyale unyara kumuyonera ngo Nyasaye
umwirane nyasaye asokora kwao umwirane nyasaye asogima wao iyo igane ngaki yokora naki yuko mwiranera nyasaye wewe mwenyewe unajijua wewe mwenyewe unajifahamu ni wapi ulikuwa mbali na Mungu ni wapi umeenda mbali na Mungu na ukiuliza na utafakari ni kwa njia gani unaweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Tusiangalie sana mimi tutafuka kwa wakati huu, lakini tuangalie ni njia gani tutafanya tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Ogwakwa ribu ase obosio ekimanyiririo bona amatuko mwanyabantu akomenya ase obwiko bwense namake naigo kira oyomo nerebuya kumuiranirira omotongi wetera ase ogokora amaya gukyase abande itangani ekere ekimanyiririo kyomusaraba gekoroisibwa ase obosio bwaitu etokonyolera intu mwanyabantu ntoliga igase emyaka yonse pi eria kabere nkeribuna mwanyabantu otongiru kurwa sebuse nakia kwerekero gwakuri busokonyerwo inyora ayene buse na sebuse noirania ase engakeye boigo nigo kera oyomo akuburirwa weitia ebibe byaye busaba na boigo koba abatoereru tafakari neno lake Mwenyezi Mungu sala kufunga na kufanya matendo ya huruma kwa kuwa wanyenyekevu kujitathmini na kutubu kusamea wengine na kuweka hazina yetu mbinguni kwa kujitoa kwa ukarimu kwa wengine. Tunapokea ishara ya majibu kwenye bati la uso wetu. Tunakiri udogo wetu wa kibinadamu na hali yetu ya kifo. Kubatikana na yaiga nigo abakristo basabirwe kusabirania abarai bense erio asenga ke yaiga yokwengata obotutukanu bore aroro ase chinsemo ao bunase omoroberio moya wobobwenia usha richebu rironke gotoka puna enjira eyemo yogokora okwemurungania kurwase abakenya kiskuru nkolera bale yasanchira gwatu kukigenda sinkire gwenete murocha mangana asha gusamangana yo nyagetali kubweniwa ebuocho kanoro romu bepi yani National Assembly ebwe nero kuira kinga kichiaye asamba tukaya marionge nali busi babwe gonchoreria batokonye egera abananchi bamenye buya Chingaki echecho boigo basabirwe gusabirania e-county ya Nyamira erio okumusanana ogotindi okukogenderete kwenekigwa ati yaba MCA wike omoerio ase esabari eye ya matuko emerongo ene lakini nkubulia abakristo bonsi babwe gusabira e-county assembly ya Nyamira Nyasaye abagambi baitu balitwa chorete bazo tenenere barututa mangana tolengete naende babekiliberera liwenerete erindelio tobuya konyora obwaga kina magendero alitokuligia nali abantu batagiti hingo reporter gatembe kurwase e parishi ya Rangenyo eyegotoka emeye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefatigadi Isemba Kurase kaunti ya Nyamira mwanchu Murgeria tukwira na se kaunti ya Kisii asabarandi ya kurase chikanisa ao imeye kaunti ya Kisii nigo banyariko babago wesokya na kuigera ekanisa ya Jesus Winners Ministry inseyo baraibwaye omo Bishop Edward Mwai kurase kaunti ya Nairobi yabeire hase enkwana yabange ase eikeiga maiga yegetambukiro kyomuraibwense ya Kenya ikendi yaeta kubwatoka shilingi 1 milioni 200 na koria ira yogocha kubwatoka 1 milioni 900 yamo gochase kanisa yubune nchire moyo kokandria emiroberio yaye abarandi abo nigo bono besokire na kugikeria getambukiro kigati yabarai abo babere bakugikeria obokoreri gochase chikanisa ase bono basabire obwanchani kurarigwa na kuoneke bune kanisa ne chikubwata sia abarai na kubwata na goikirania obokoreri borobia buna gotumanya Murikito Dipon Asanya. Tunasikia Jumapili wanasema wanaenda Jesus Winner. Wana incite Kenyans. Kanisa la Jesus Winner liko na thousands and thousands of people. We want to warn these politicians wanataka kupeleka siasa kwa kanisa. Wasiende kuleta vita kwa nyumba ya Mungu. Na wao wanaendanga kanisa tunawaona. Wanatoa sadaka zao. Hakuna mtu amewahi enda kuwauliza. Emirimo ya Nyasaye nigo egenderete kwegererwa chingakia barandi ya kuro chikanisa ao imeye county ya Kisii. Babeire bagwesokya na kwegerera emiroberi emiya yomo Bishop Edward Mwai kurwase kanisa ya Jesus Winners Ministry egotoka imeye mu Nairobi. Name
is Reverend Peter Ngene, pastors and bishops from Kisii County. We offer our support to Bishop Edward Mwai of Jesus Winner Ministries in Kenya. Concerning the land issue, we have known Bishop Edward Mwai for many years as a true servant of God. Him and his church have been working on purchasing this piece of land for over 5 years now. The land belonged to Chumi Holdings. Kurusa mangana ye mitandao igoro ye mirobeli yo kuchukosagane kanise ya Jesus Winners Ministry litukulia Jumapili. Nigo bono bagi keirie engani yubororo na kotebanga ekanise yue nigere eyobo konyo bonene andego chia asebinyoro. I remember wakati wa President Moi, he did this, hakuna mtu alikuwa anamuuliza. Wakati wa Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya hivi. I remember there is a church alisimama, ilikuwa kwa tent, akasema ijengwe na ikajengwa na pesa mingi. Hakuna mtu alikuwa anasema. I'm honestly praying ya kwamba wanasiasa wetu wasi-incite vita ya washirika na wananchi wa kawaida. Church has built a college called Jewel Complex with the intention of helping the youth in terms of education. Number 2, the church has employed the youth to work in Keheo TV, Mwangaza TV, Mwangaza radio station. Number 3, this church has put up a rehabilitation center and orphanage. And they have also been involved in many humanitarian programs. Nanyina bo abana siasa nigo baburiwe kutaleta siasa ye vyama asuchikanisa. Siasa ya vyama ya Kenya itoke kwa isikuje ndani ya makanisa. Ya kwamba president akienda kanisa fulani, hilo kanisa ni adui ya opposition. Opposition wakienda kanisa fulani, hilo kanisa limekuwa adui. Mambo ya kanisa ninaomba tu kwa heshima. Wale ambao wanaongelea mambo ya kanisa waachane tu mambo ya kanisa. Kanisa iko na Mungu na ni kazi ya Mungu na ni mwili wa Kristo. Tu support kazi ya Mungu, na tunapoona wanasiasa ama mtu ya nje anakuja kanisani kutembea ama ameofa anasataka kusaidia mahali fulani, ni yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo, na sisi tusikuje kuingilia katikati tukaanza kuleta mambo mengine ambao labda ataleta shida baadaye. Uripotele katasinikia unambeya mokia gatembe kulega ase county ya Kisii ilitirana enkoro kwa Dipon Asanya. Tukosikabusio mwancho morigereria abamenyi kurwa ase kenyoro kia Riangabi eke gutoka ase ward ibeno ebunge nyaribari cha se county ya Kisii nigo banyare ko babagwesokya nakogokera egetambukiro gyo kubekero chita ya chiapara ejo cyanyare ko bachikorenta oborabu ase chinsemecho na koirera gokeya ebikore byobosari nabo igo bosagani byabiri bikwaniki wasamatuko abwango igase chinsemecho nigo bigo chinkwane cyo cyanyare ko bachikoegwa chinguru amono mu MCA bwenseme y'umushimo Steve ariko yote abiri negetambukiro kyo kwane kyabona bamenyi bechinseme cyo kwegenderera bari asemero biro yabo yabotambe wobabonde bwensi botayo bunago tumanyo muri kito Daniel Ontiri gwetera ase wizara y'echinguru cy'umuriro wekase county ya Kisii insiyo boraibwe mu MCA we ward ibeno Muske Steve arika abamenyi bebinyiro aho egati yabo Riangabi nigo bale nekibakogokera kubwatakana no kwegwa gwechitaye chiga ase chipara aho chienseme echimanyikanete buna chi street light ubunencheremo yo kubeikiraniria amagendera okokeania obosalia na gusiria embwa yogosie ko bonchire mapema liwekinia geuchumi gwetera so kwenyorire ngeria wakangambia mono ase twabwatiranite koranga chita Riangabi chokire gwetera national government na Kenya Power mushimiwo ito Zairi Janda na gwetera county umugabano ito Simbarati ne familia Kereli ane familia uka na bande bonsi twabwatirante kyagera igasiane noko sabe binto ndete kenyoro chita echiga bwego nigo chira chikoba echoboko nyubonena achiskuru chira sensemiga igati abo elia yokwena na megerio ya Riangabi Polytechnic Riangabi Comprehensive bwego nasi chikanisa chiensemeye igo nkora teringa kira sarabire na bali bataranyo lestima
stima gwetera kubatana nandi no mheshimiwa wito Zairi Janda kuna bantu bare ground bina chirichiro stima negerete ko chirichiro ngo chakere wiki yiga igenchoro contract na bare ground igona ari system taraika gasinere itogo kora yekogera ibintu byonsi mbikirane icho obomoyo goro egetambo kirekiga nigo kiagokia abomenye bange na hase bake baria banyorari bagari ogosanga nigetaseni kiagetembe obaorokia omogokobo bona twagokira singencho yobora bwobu ekera ndrogonyora none mekore bisete gaiga aba ebyo konyora batagete ngegesunte bachake gwaka bande chingete lakini bona ntumate ngobora bwobu koba chingete chinchi gwakwa bantu bakonyara kaba bakurwani gwekera mbarekane bwango batwagogete tukagoka andi tukaroranga onyenjanyare kana nandi kende kementwe omoe musie nagenderete gasi abagambi baitu bagenderete gasi onyembancha nainde batokonye kende ekora konye turu musunte bono twabeto ubora ubwachite uburagere tokora mange egekogera igesunte kirikonye obobio bokogenderera aigani gagocha chingakia barai ao kurwase county ya Kisii bagenderete no mokia boikeneria bamenyi bechinsemo chaba magendero ubunencheremo yokwirwanira na gwekinia gisiasa nkurubudregeta sene kiagetembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Mbemano murikito Daniel Ontiri mwanchumo rigerira naguno toikiro mweri obwemesa yekionga chinsa ibere asobot kobega bwarera senchira yobo ikiro nukurenda mange nande ntochiko yasanga gekoroga chinsa inye chobotko bwarere gogendra gotwaro borigerio bya asemero beria gendreta sembeo ya Getembe TV nchenkuru kwa Clinton Ndigi Wilson Makorinera twakonyana kurwa sensemo yomo bwemanyer Getembe Television ekionga kiamamogusi Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokia riso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari lero ase ou MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi
Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribagarigia riukwigera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwigiria chikosi bna